Nyang beudôh gata Aceh mandum jak dong. Jak meulagu nyang Indonesia ya. Manfaat Indonesia nyan keu soe? Keu Jawa. Pakri tatem? Pakri meujuta-juta manusia item lagèe nyan? Peue lam ulèe? Kiban mangat bak peungeut ureueng kalon. Nyoe lôn jok teumike gata, tapike nyoe. Nyoe ka hana peue that tapike. Jadi ulèe Jawa watèe peugah Indonesia, keu jih göt. Pane jak kheun peue laén. Dan nyang teumakot inoe dum na ureueng ka keumah peue kiban bèk jaga awak nyoe kiban. Nyang meunyoe lôn jak peugoe ureueng Aceh ka ibu nan lôn peue peungaco lia ipeugah. Peungaco nyan lia lom tiga tu. Dan ureueng Aceh hana, mantong hana jiteupeue peue nyoe, peue peukara nyoe. Dan na ureueng Aceh nyang ka carông-carông ka lheueh jipeusikula Jawa, jipeugah, jiteurimong jeuet keu gubernur. Peue jak peugah? Jak peusah bansa, jak peusah supaya keupeuntengan nasional, keupeuntengan bansa Aceh rhot keu gob. Dan kareuna ureueng gampông pike jih ka carông, meunyoe jih ka jipeugah keu nyan, ka keu nyoe. Ayo. Jadi, beudôh teupeue. Watèe jipeugah lé Jawa Indonesia göt, nyan keupeuntengan nasional jih. Nyang peureulèe gata nyan. Tapi kon keupeuntengan nasional geutanyoe Aceh. Keupeuntengan nasional geutanyoe Aceh, geutanyoe ka, nyan meumakna ban jak peugah droe, jak peubeuna Indonesia meumakna geutanyoe ka tajak khianat keu ureueng chik teuh, ka tajak khianat keu seujarah teuh, ka tajak peurugoe droe teuh, ka tajak peugöt droe teuh keu lamiet gob. Gadôh keumuliaan, gadôh keukayaan, gadôh dumpeue ubé nyang na lam donya. Pakon? Sabab geutanyoe Aceh hana tateupeue lé peue makna keupeuntengan nasional, peue makna keupeuntengan bansa. Nyang na jiteupeue lé ureueng Aceh.